Hey guys, welcome back to my channel Iqbal Bal. Di videoku kali ini aku mau buat homemade squishy. So without further ado, let's get started. Oh iya guys, sebelum kita ke bahan-bahannya, kalian jangan lupa dulu untuk like dan di subscribe channel aku bagi yang belum. So mari kita ke bahan-bahannya. Bahan yang pertama yang kalian butuhkan adalah spons yang sudah dipola kayak soft gitu. Next, tinta warna. Ini tinta warna ya. Dan gunting. So, without further ado, let's get started. Oke guys, jadi ini dia. Jadi kayaknya aku mau bagi dua dulu deh. Soalnya kan kalau besar-besar nggak usah lah. Ini besar banget. Super jumbo. Ini dia squishy terjumbo aku. Karena nggak ada yang lebih jumbo daripada ini. Karena aku buatnya tuh kecil-kecil dikit-dikit biar jadi banyak. Jadi kita bentuk pola ya teman-teman. By the way, hari ini hari apa? Hari ini hari Tapanca, Cide. Sorry ya guys, tadi itu suara abang aku. Cide juga. Diam ya guys. I'm sorry guys. My abang aku tadi excited banget, nggak tahu kenapa. Nih squishy jumboku. Tapi ini kayaknya nggak terlalu jumbo deh, karena kayak ada lebih bulat. Ini jumbo. Ini dia ini. Bagi kalian jumbo nggak guys? Medium ya. Jadi mana yang jumbo? Mana yang jumbo komen di bawah ya, yang kuning atau yang donat. Setiap video ini aku bakal buat squishy collection. Ya, udah nggak usah banyak-banyak ngomong. Hai guys. Aku pakai ini. Ini license nicknya kalau kalian kelihatan.
Jadi ini dia belakangnya. Jadi rata-rata semua squishy aku tuh kayak warna kuning semua karena ya aku juga suka sih warna kuning. So yeah guys, thank you guys for watching this video. I'm you guys in my next video. Bye bye. Aku yang salam ini aku ngikutin Kak Michia Juvani. Kalian bisa cek channelnya Kak Michia Juvani ya. Channelnya bagus-bagus ya. Bye bye. See you next video. Excited.